Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Dimapur te ekta mota pra Realme store laga manager Dipali ke morabole koshish kurishe. Marcha powder to suku te phelai kena chaku pra maiki ke attack kurishe kuishe. Jani paishe ki attack kuria chokra laga naam to Abdul Majid ase kuishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Hornbill TV itya Dobinala la junction osor te ahina ase. Itu thik traffic point osor te yate Realme laga store te ekta itya moikhan khobor paise ki itya yate ahi kena ekta manu pra ahi kena itu manager ekta maiki thakise koise, tai ke itu chaku pra marai dia la ase. Itya moikhan police khan bi apni khan background te dikha nisna police khan bi ahina itya further investigation tu kinika ase, CCTV laga footage bi takhan itya check kuribole ase. Kintu itya moikhan yate punchi kena itu exactly ki hoise details tu moi itya kobo naparibo. Kintu moi la osor te yate next store dukan te olop details tai bi thakise, itu time te tai kinika dikhise, itu moi ke first koi dibi, aro itu piche te moikhan police khan logote further taikhan la details tu loi lobo. Hoile itu yate incident hua la tu kiman baji nisna te hoise aro ki hoise? 11:30 nisna hobo neki. Ami khan to dukan te bohi thakise, to yate kunba awaj aise, chilla laga ne, mara nisna. To ami khan saise ki hoise, to ulaise, ula time te to chokra to par hoi jaise. Aru etu maiki to yate para ulai kene tai khun khun pura thakise. To husise, "Bhaiya, moi ke chakku mari dise," bas, etui koise. To itu apni khan, itu chokra tu pula time te dikhise tai la face? Nai, sa nai to. Etu piche te, piche prai saise. Alop nata nisna thakise neki? Khata nisna. Acha, to yate store te thaka maiki tu tai ekla thakise mane itu incident hua time te? Akela thakise etia. Tai la sathi aji aha nai to. Aru kut, tai la khun khun ula time te ki ki kute mara laga apni khan eku koise na koa nai itu maiki tu? Nai, eku bi koa nai. Tai laga to pura khun khun hi thakise body te. To tai la hat pra khun jai thakise bola, aru pet te bi marise neki. To tai ke itya kute loi jaise? Etu to moi bi thik pra to najane, hoile bi manu khan sab manu ikattha thakise na, konba tai ke hospital te loi jaise. To itya apni khan background te dikha nisna, itya police khan ahi kena, etu forensic team khan bi ahi kena, takhan itya further details tu loi ase, aro CCTV laga footage bi takhan itya check kuri ase. Kintu moi la osor te ase, tai alag store laga tai la same staff hi ase koise, to tai bi itya tai logor pra etu itya mari dia laga maiki laga naam aro chokra laga naam details tu alop tai pra moikhan ke koi dibole ase. To itya itu Realme laga staff, apni la friend la staff, itu mari dia la naam tu ki ase aro itu chokra tu kun ase? Moikhan jana para to, moikhan la juntu staff ase, tai la naam to Dipali ase. Aro tai to yate manager ase Realme office la. To tai to hodai 2-3 days hoise ekla thaki kena ase. Dusra ekta staff thakise, tai to Guwahati jai kena ase. To mota juntu thakise, maiki la naam pura tai moikhan ke hospital te koise, moikhan la duta, aro duta staff thakisile, tahan ke information maiki pura dise ki mota la naam to Abdul Hussain enia kiba naam ase, aro tai to tai la ex boyfriend enia ase koise. Aro tai jitia ekla thakise office te maiki to, mota to ahi kena tai logote kiba ekta discussion hoibo bola iman sure nai. Khali maiki pura etu koise ki tai pura ahi kena tai la chuku te chili powder throw kurise koise. First to chili powder marise, utu piche te chaku pura stab kurina pet te mari kena tai polai dise koise. Aru utu piche te tai maiki to utate pura to ekla asile to, to tai tai la store pura ulai kena etu hardware store te jai kena tahan pura madad mangise. To tahan pura tai ke hospital te pathaise. Utu piche te moikhan la juntu dusra store ase, utate pura moikhan la malik pura phone kurina koise, ahibi tahan la ki ki hoise kena sabole. Titia hi moikhan utate pura ahi kena saise, etu to iman situation hoi kena ase koina. Iman to ki ase. Acha, to itya Nikos Hospital te ase koise na, tai la condition tu kinika ki kuri ase itya? Doctor pura koise operation kuribo lagibo, tai ke jitia stab korise tai la pet nari sari khan bi ulai jaise to. To doctor pura koise operation kuribo lagibo, to tai ke itya operation hi kuri ase. To utu piche te information dibo, itya to operation hi choli ase tai la to. To itya Hornbill TV khan hoile bi yate Nikos Hospital te aina ase, Dipali laga condition, operation bi kinika jai ase, itu details lobo nimite. Aro itu opor te hoile bi tai la family members khan bi itya yate hospital te aina tahan rukhi ase. Operation tu itya chuli ase, aro tai la condition bi kinika ase, aro family members hoile bi itu aji la incident opor ki koi, itya moikhan tai la ama logote moikhan itya kotha kuri, itya moikhan tai la ama logote moikhan itya kotha kuribo. Doctor পৰা কোৱাটোতো হ'লে চকুৰিটো ছেকশ্যন হৈছে, ভাল হৈছে, চিন্তা নকৰিবি, জল্দি ভাল হৈ যাব। Etia apuni khan tu hole mon te eku chinta bhabna nokoribi. Etia sukuri tu bhal hoi jabo, eneke koise tai to doctor para. To apuni khan etia FIR darj korise na kora nai? Ami khan FIR darj korise, kora pasate tai laga bi bhai ke jai kini ami khan uthai kini anise. Uthai kini ani kini thana te etu kiba maiki manu laga etu ki women case. Women case laga tate rakhi kini ase taike. Ta rakhi kini sari kini ahise, tai la ghor te bi jaise, ghor te ja tu hole tai la tala bon ase, tai la bhai para loi kini jaise tate. Tai la bhai ke bi ami khan tu hole dukan para uthai kini ana ase, ta para. To Abdul Majid aro apuni la swali majote kiba jhagara kunba thakise naki? Jhagara tu eku jhagara kora nai, ekbar tu tai tu hole ene ahi pelai town te ahi kini tai jur jobosti tai laga dukan te khuli kini jur jobosti jaise, tai para tu koise ami la dukan te tu nahibi, manu para dekhile tu mon beya pabo, tumi logote eku lese, eku moi bhal pa nai, eku moi kiba karne tumi ke poila pore ami sari dise, sari dise, moi bhal pa nai. Tui logote apuni la rasta apuni lobi, moi la rasta moi lobo. Teneke koi kini taike poso din te taike potha ase. Ami khan tu hole taike bisari bole police khan para tu hole morom para ami khan ke bisari kini taike ani pela sajai dibo lage. Sukura ke dhori kini ani kini. Ami laga ektai sukuri ase, besi bi nai. Aru taike tu hole para tok bisari kini sajai dibole bhal ase taike tu. To itya itu Dipali laga ama logote moikhan kotha kuri kena ki hisab te tai jun laga relationship bi kinika thakise, itu moikhan jani loise. Aro itya moikhan yate Dipali laga ama aro doctors laga pra moikhan jani paise. Itya tai laga, Dipali laga condition tu out of danger, stable te ase koise. Kintu olop din karne tu tai ke hospital te rakhi na itu observation tu kuribo lagibo. Aro FIR bi itu police station te rakhi kena itya itu Abdul Majid ke dhuribole police khan bi itya bisara shuru hoi jaise. Aro tai la ama pra itya koa nisna taikhan jaldi Abdul Majid ke dhuri kena taikhan ke ekta insaf aro itu incident aji tai ke attempt to murder kura laga opor te hoile bi tai ke saja dibole family members khan itya appeal kuri kena police khan bi itya bisari ase. Kintu itya tak tu moikhan huni paise, Abdul Majid ke tu itya trace kuribo napari na, itya absconding kuri kena ase. Itu laga case opor te hoile bi Hornbill TV khan apni khan ke update kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Ray, with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Independent candidate Hayithang Tungoe Lotha aji tai laga nomination paper file kuri dishe 18th Lok Sabha election de khilibole karne Commissioner Nagaland and Returning Officer's Office in Kohima de. Nomination do Commissioner Nagaland and Returning Officer for 1 Nagaland Parliamentary Constituency Sushil Kumar Patel logote Additional Deputy Commissioner Headquarter and Assistant Returning Officer Benjamin Longkap pra candidate laga kagaz khan examine kuri kena file kurishe. Nagaland de tinjun Lok Sabha election khilibole thakia majude Indian IND candidate Tungoe pra nomination do first file kurishe. Nomination do March 27 din 5 de bon hoi jabo. Itya tak Nagaland de tinta candidate ulai kena ase. Ekta Nationalist Democratic Progressive Party pra Chumben Murry, Congress Party pra S Supongmeren Jamir aro independent candidate Hayithang Tungoe Lotha ase. Nagaland do April 19 de vote kuribole ase aro result to June 4 de olabo. Itya khata break lobo, sai thakibi. You won't believe what happened today. I'm super annoyed. What happened, Nikra? My friends think that I don't spend time with them. So now they are ignoring me. That's worrisome. Yeah, I'm just so caught up with different aspects of life: academics, friends, relationship, extracurricular, family, and what not. I'm sure it's stressful for you. Why does it all have to be stressful? Ugh. Ikra, why don't you talk to your friends and explain your situation? But what if they don't understand? And what if they do understand? Well, it would be awesome then. Exactly. Let's not give up without trying. After all, that's what healthy self-esteem is all about. Sounds like a great idea. Let me talk to them. I have my own problems. You know, I've been trying for the basketball team for the past 2 years. I played for the tryouts again today. And this time also, I'm unsuccessful. Oh, how about you try again next year? Well, I think I will. After all, I'm not a quitter. That's the spirit, Sia. What's up, Max? I smoked a cigarette today. What? Why? After football practice, I'm pressured literally every day to just try it. I have been avoiding it thus far. Today, a new guy joined team and he went on and about how only real men can smoke. It's not a job of kids. I got very annoyed and showed him I could do it if I wanted to do. Then I smoked a whole cigarette in front of him. Oh, Max, this is peer pressure. The other day, Sia was telling me how her cousin was being forced by her boyfriend to make out to prove that she loved him. What did she do then? Well, she asked him what kind of love forces anyone to do anything. She also told him she would only do it when she feels ready for it. That's good of her. I also don't think doing something under pressure is cool. I wish I had stood my ground. This realization is what matters, Max. I'm sure you will be able to say no next time when someone's trying to pressure you. I sure will. As we grow, we may feel stressed with the increasing demands from school, friends, home, romantic relationships, and career. There are ways to manage stress, like doing something that engages you completely. Welcome back. Myanmar sorkar pra country te mandatory conscription law Naga area te dhalibole declaration dia te NSCN-K YA pra March 21 te etu kanun laga khilaf kuri kena koise. Etu pra wrong message ekta pathai ase aro colonial ruler pra etu niyam dia tu Naga manu laga opor eku legal effect nai. Myanmar laga etia jai thakia political jamela te Naga manu khan pura non-interference policy rakhi kena ahi ase koi kena manu khan ke Myanmar sorkar pra compulsory army join kuribole lagia niyam ke mana kuri dibi koise. Group pra aro koise ki etu illegal ase aro Naga manu ke jabardasti Myanmar conflict te dali kena human shield banai ase. Tai khan pra aro manu khan kun ke jabardasti army te dali kena larai kuribole di ase, tai khan ke sobse osor NSCN-K YA laga authority ke report kuribi koise. Group pra manu khan ke etu bahar threat pra nijor laga right bachai kena fight kuribi koi kena matise. Ekta afsos ghatna te ja kali rati 11 PM to 12 AM nishina te ekta eco van Merapani pra Wokha wapas ahia homoi Yikham village Wokha olop par kuria piche te accident hoise aro etu hadsa te ekta manu laga jan ja jani paise. Deceased laga family members pra Hornbill TV ke junaise ki deceased laga naam toh Om Prakash Rai ase. Kun 34 saal laga thakise aro Wokha town te thakia businessman ekta thakise koise. Tai toh kam karne Merapani te jai kena Wokha te wapas ahia homoi etu hadsa toh hoise koise. Hadsa toh ja kali rati 11 PM nishina te hoise aro dead body toh aji morning 7 AM nishina te Yikham laga bosti manu khan pra dikhia piche te police ke inform kuria junaise. Gari toh 300 feet niche te giri kena thakia bi jani paise. Police khan spot te pungcha piche te body toh post mortem kuri kena Bihar te last rites nimite pathai dise. Nagaland pra Lok Sabha elections te khilibole thakia Indian National Congress, INC, candidate Supongmeren Jamir pra aji koise ki tai election te ja toh manu khan ke justice dibole karne ase. Tai koise ki Congress toh Naga manu khan karne justice aru equality dibole mon thakia koise. Jamir pra Mokokchung te press conference te kotha kura homoi koise ki Congress toh anti-secularism khilaf fight kuribo. Congress candidate pra allege kurise ki BJP sorkar pra minority aro Christians khan ke suppress kuri ase. Tai koise ki Modi laga agenda tu Citizenship Amendment Act aro Uniform Civil Code anya aro development aro economic utha laga naam pra business khan sob tai laga hath te control kuri ase koise. Jamir aro koise ki etu CAA tu parliament te pass kurise aro etu tu indirect Nagaland state karne bi threat ase koise. Congress jitise koile Naga laga customary aro religious rights protect kuribo aro Naga political mamla tu juldi settlement kuri dibo koise. Eastern Nagaland mamla opor te koise ki tai jitise koile ENPO aro demand tu genuine thakia nimite tai khan laga ki deserve kure etu dibo koise. Amar parliamentary election karone amakhan laga itia manifesto tu aro release kura nai. Ketia nomination file khutum kuribo, itu time te taikhan itu sob release kuri dibo. Tate definitely amakhan Naga, amakhan pura koa tu Naga political solution itu ji hoile bi amar India bloc tu ahi jai, Congress led itu ahi jai, itu kota nohoi kena asol pra solve kuri dibo lage. Ekta tu ase ama khan SC, ST etu khan laga central te job reservation tu bishi komti ase. Etu pra amar Naga manu tribal khan karone bi ji hoile bi etu job reservation tu dibo lage. Etu laga bi ekta ama khan di kena ase. Aro etu hi nohoi kena ama laga entrepreneurship aro farmers etu mainland te hi nohoi, amar tribal bi farming etu khan sob ase. Etu laga facility te kinaka intensive dibo, etu laga bi kotha kuri kena ase. Aro yate koa nishina ama khan laga etia Rahul Gandhi para panchta tai laga etia ja time te yatra kura time te five naya pillars koi kena tai khan di kena ase. Yate di kena thaka tu tai yate di kena thaka tu ekta sobse dangor la tu 25 guarantees and its implementation in Nagaland. Itu specially for the Nagaland. Aro implementations of all pension schemes. Nagaland State Commission for Protection of Child Rights laga chairman Alun Hansing pra Friday te koise ki child abuse case khan te bishi bhag victim aro galti kuria khan laga party bitor te nijor khota kuri loi kena mamla tu khotom kuri de. Kintu etu rukhabole lage, kile mane galti kuria manu khan saza pabole lagia khan napai jai. Tai aro koise ki Nagaland te cases khan alag states logote compare kurise koile komti ase. See, it is like this when it comes to commission. These things, first, you know, we don't take up those cases as such, okay? But then whenever we hear, we used to monitor how the cases are going, how the cases have been taken up. And here, one thing which the commission finds is that, see, in most of the cases, be a child abuse, be a rape case, or be this thing, child trafficking, you know, most of the cases finally gets compromised between the two parties. So it is sometimes very discouraging. The perpetrators does not get the due punishment according to the act, according to the law. So what as a commission would like to encourage is that let we should do away with this sense of compromising, you know, compromisation between the two parties, so that in that way, you know, justice can be meted out to the victims and the perpetrators be booked, so that this will, in the long run, discourage such practices. So that is our stand. Fortunately, I think being a Christian state, it is not comparing to other states in the mainland. I think we have very only few cases because of the moral obligations or the moral is quite high as a Christian state. That is what I believe. So, of course, because of the, you know, modernizations, we are in a digital age where cyber crimes is prevalent, you know. The cyber crime, when you say cyber crime, it may come in different forms, even pornography, you know. So these are the, and what I'm told is that there are millions and millions of, you know, pornographic site. And these days, children are all access to internet, especially after we have experienced that pandemic, you know. So now everybody is access to internet, everybody has, even the children, they have their own mobile, and they get access to those sites, you know, websites. So definitely, when you look at it, you know, this increases the rate of crime, but in one way, fortunately, in the case of Nagaland, I think comparing to other states, there is not much. Etu homoi Nagaland laga Department of Social Welfare Secretary Martha R Ritse pra Thursday Wokha te 9 sal bacha ekta ke abuse kuria opor koise ki Child Welfare Commission pra etu mamla te bishi active pra action lagai lagia khan loi ase. Accused ke POCSO Act laga under pra deal kuribole ase. Tai koise ki etia bi manu khan awareness bishi lagi ase, kintu manu khan jankari thakia nimite cases khan report bi kuri ase. Tai koise ki bacha khan laga rights opor te manu kun bi chupchap nathake. So yesterday, whatever has happened in Wokha, our CWC has taken an active, proactive part, and they have taken whatever action that has needed to be taken, and things will be carried forward as per what is provided in the rules. So that is the status as of now. So the culprit has been arrested and he's in police custody. So she'll be tried according to the POCSO Act. Yeah. Awareness, sensitization. So when people are aware, then the chances of such things happening again is minimized. So awareness would be very important. And when an incident is reported, then when an incident happens, we expect that it should be reported immediately. We have a system in place where these things have to be taken care of. So the system is already there. It's just that people need to be more sensitized and made more aware. Yes, people are becoming aware now, and then we, like our chairperson for the State Commission has just mentioned, even in his speech, we are getting reports, which is why we have come to know about yesterday's incident and the day before CSN's incident in Kohima also. So people are coming forward now. And when it comes to children's rights, I think no one keeps silent. People do come forward. See, this is something that it will come down, it will boil down to the relative or the parents or the caregivers being aware and being sensitive, and it boils down to sensitization again. But as far as the cases are concerned, such cases that have been reported, they have been tried under the POCSO Act. So according to that, I think we do not have, these are done in the fast track court most of the time. So according to that, I don't think there may be one or two, but the majority of the cases gets tried very fast. So I don't think there'll be so too many pending cases. See, reports come from many angles. Sometimes it is reported through the child helpline, sometimes directly, like yesterday's case was reported to the CWC. Cases that are reported is not strictly for abuse, it comes in many forms. Missing children, children who run away from home, all these come to the child helpline. So I think, of course, with the passage of time, we do have an increase also, but the proactive steps that are being taken are, it is also now has improved to a great extent that children are now being taken care of, they are being rehabilitated. I think at the earliest, if I may say so. Things will be taken care of, and all action that it will be needed will be done as per whatever the law has provided. So those things have been taken care of, and then from the social welfare perspective, we have our people and our staff, whoever are dealing with all these things, they have done whatever they need to do, and we have done things according to what has been laid down as per procedures. March 22 te Kohima te thakia Jaffer Hotel pra cyber safety aru safety and security of children in school opor state level workshop ekta loise. Etu workshop ke National Commission for Protection of Child Rights aru Nagaland State Commission for Protection of Child Rights pra organize kurise. Nagaland State Commission for Protection of Child Rights laga chairman Alun Hansing pra kotha kura homoi koise ki commission to state te thakia 10 saal nishina hoi ase, kintu etia bi manu bishi najane. Kintu tai khan pura koshish kuri ase awareness phelabole. Tai pra aro commission financial dikdari samna kuri thakia homoi te bi district khan ke visit kurise, kuri ase. Special guest Nagaland laga Department of Social Welfare Secretary Martha R Ritse pra bi kotha kura homoi koise ki etu digital zamana te bhal logote biya bishi ase aro cyber bullying, scam nishina khan pra bacha khan logote lasting impact rakhi de. Tai koise ki CWC logote judicial power ase, etu nimite manu khan faida uthabole lage. Advocate Sumarshri Das, cyber expert NCPCR, aro Michael Yome, Additional SP Cyber Crime, PHQ Nagaland pra technical session ke kotha korise. Agire SCPCR laga legal consultant Lichani Muri pra moderator kurishe, Akamla Longchari pra welcome address dishe aro LYBK Nikhepilia Shunyu pra vote of thanks dishe. Today's gathering serves as a platform for us to exchange ideas, share best practices, and explore innovative solutions to address the multifaceted challenges surrounding child safety and security. And it's been for the last 10 years now. But here, maybe because of certain reasons, this and that, many are not still aware about the existence of this commission in Nagaland. And when I took over the office in the year 2023, last year, even some friends of mine were also not aware of this commission. But then I told them, "See, it's been there for the last 9 years. And now it's going to be 10 years. We never heard about this commission and all." But anyway, it was there, and now with the assumption of this office by the new team, we are trying our best. So within the last 1 year or so, with the limited financial budget at our disposal, we are trying our best to, you know, create awareness, especially awareness at different level. The importance of child rights cannot be over exaggerated. Child right is very, very important, as we all know, and as stakeholders, it is our duty to see that every child gets his right. And in this, when it comes to this, I would say that in this digital age of mobile phones, computers, and internet, which has become an integral part of our lives, it has brought also many other facets in connection with this. While the internet offers immense opportunities, like we all know, for learning, for creativity and connection, it is also, as we all know, increasingly posing a significant risk to our children's safety and well-being. It has also become a source of threat, such as cyberbullying, online predators, inappropriate content, scams, and in many, many other forms of cybercrime. So these threats can have a lasting effects on our children's mental, emotional, and physical health if left unchecked. So I think this workshop has come at the right time, and I would request all the stakeholders, especially the administrators, the teachers of various schools, to take this opportunity and to identify, because many a times the children are in school most of the time, and they spend very less time at home. So to identify if any such threat exists and reach out, and also be aware, reach out to the people who are dealing with child rights issues in the state, and also we have a commission here, which is a statutory body which has got judicial power to also pass so many judgments. So taking advantage of all these, I would impress on the teachers and the administrators of various schools to reach out and try in whatever way that you need for any help required. So, therefore, I would also like to impress that it is imperative for all stakeholders to take a proactive measure, like I just said, to safeguard our children's online experiences as parents, as educators, caregivers, and members of society. It is a collective responsibility to ensure that our children can navigate the online world safely and confidently without any threat. When we were younger, somewhere or the other, we have also been somewhere, like, wrongly touched when we were kids, and we did not probably take a heed or take it ahead. Like some or the other incident, I'm sure, like maybe with the men also, I would not be able to represent and speak about that, but definitely some or the other form of abuse, all of us have faced when we were children. And now the into for these signs, if sudden you see that there is a change in the child's behavior. Aggression of that age are like a little rash sometimes, but there is a sudden shift, we can take a note of that. Etia karne eman he, sai thakibi Hornbill TV.